jadi nas di Quran di dalam sebuah ayat, wala nabluwanakum bisyai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin min amwali anfusi wa thamarat wa basyirus sabirin, sampai ayat selanjutnya niku awake dhewe urip nang donya iki wis dicetak karo Gusti Allah, bakal dicoba. Nggih, bakal dicoba karo Gusti Allah dengan berbagai macam hal. Jadi wis pasti kalau sampean ngarepne urip tanpa coba, ya mati wae. Ben gak dicoba meneh. Paling nek cara mati gak dicoba diadab yo. Kalau urip wis ngoten niku sa, mbuh gak hanya terbatas itu orang yang mukmin, itu orang sing muslim taat, atau muslim sing fasik, atau orang sing kafir dan macam-macam. Pokok menungso kabeh urip kuwi pasti kena coba. Jadi dalam nas niki kan macam-macamnya dicontohne napa mawon hal niku yang membuat kita itu diuji, khauf minal khaufi, rasa khawatir. Demikian dalam hati zaman dulu, zaman Kanjeng Nabi kan was-was betapa beratnya nyebarnya agama Islam. Sholat gak wani dengan terang-terangan saat Kanjeng Nabi dan sahabat masih di Mekah. Sholat abot dalam Kanjeng Nabi, rasa khawatir tengah-tengah sholat hati khusyuk, gak eling sembarang kali eling bisa lotok golek sikat dibabat kalau kafir kok mburi piye. Itu namanya rasa khawatir. Wal ju'i, dan juga diuji dengan namanya kelaparan, fi qahtis sinin, dalam bahasa paceklik bertahun-tahun. Dulu era pandemi ya, orang pandemi terutama masing-masing dagang-dagang itu kan habis-habisan. Bergerak kok nilai inovasi nggih, cara dagang iku ngedeg kan pasti kena PPKM, kalian berumpul kan, butuh gawe inovasi, gawe medsos dan macam-macam nggih. Itu masa pandemi wong luwe. Nah, dengan kelompok nung desa gak kerasa. Tapi kalau sampai di Surabaya, dengan Surabaya ketemu dulur-dulur kono itu sambat. Jadi nung Surabaya berapa tahun entek digawe nyambung urip selama era pandemi. Ya, jika nung tabungane lek gak dipahami ya mati. Akhirnya tabungane dimakan digawe nopo kayaknya pemasukan sama pandemi. Jadi tabungannya sih bertahun-tahun dicari habis cuma uang juga ya dewi nung sekitar sini masih dikai kelonggaran, walaupun udah pakai duit gitu, uang mati wakeh tahlilan yang mangan warak terus itu. Jadi lu kok si mati wakeh tahlilan gak oleh mengurumpul, ya kan? Kau otak, just gak duit keluar bisa, nih. Udah, belum kan enggak, dapatnya duit gak apa-apa lah, sementing warak. Nyatanya PKM belum kabeh ngomong. Wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wa thamarat, dan mungkin kurang hartanya berkurang karena mungkin kena paceklik, kena pandemi dan sakit. Wal anfus, naqsin minal anfus, tafsirannya mungkin kita sakit karena pandemi atau musim mati. Wa thamarat, dan juga tanduran-tandurannya awake dhewe, tanaman-tanaman kita semakin berkurang, kesuburan tanah semakin berkurang, itu namanya bala. Nah, Imam Syafi'i punya tafsir lain yaitu al-khauf, khaufu lillah, khaufullah. Maksudnya takut, bisa takut kepada Allah. Kita diuji dengan rasa takut kepada Allah. Seberapa takut kita sama Allah, itu ujian. Kalau kita takut sama Allah langgeng mudawamah, maka nanti kita akan jadi orang sing taat terus-terusan. Kita akan pernah melakoni dosa karena khawatir akan kena adab Gusti Allah. Itu namanya khaufullah. Tapi harus dibarengi dengan namanya roja, itu ngarepi sama Gusti Allah. Jadi bukan berdidak tapi juga ngarep-ngarep awake dhewe iki nopo jenengarani, walaupun kita sebagai seorang yang pendosa, kita takut adab Gusti Allah, kita juga roja mengharap-harap bahwasanya maghfirahnya Allah, pengampunan Allah itu lebih besar daripada dosanya awake dhewe. Ju wal ju,
siyamu syahr Ramadan, maknanya diuji dari kelaparan, yaitu diuji dengan puasa bulan Ramadan. Wong poso kuwi tujuane memang kon ngrasane luwe karo blabare. Dadi kesamaan poso kuwi turu kleru kuwi ngono. Wong yen poso kuwi dikon ngrasane luwe. Lek kalau kayak pilihan turu poso sing paling enak ku sing awan. Mari jam-jam 11 turu iku wajar. Lek kalau subuh tor lha iki. Lha kleru sampean ku jam awan, yo lek jam awan melek itu gak pada sepiro, napa iso turu. Nah, apa? Wong poso niku kan dikongkon luwe ya, Pak. Luwe-luwe nang poso kuwi awan. Dadi kula tak turu iso gak apa-apa. Lek awan kula tak melek iku sing mending. Sing gak mending kuwi awan iso turu, awan turu sore turu, melek mangan tok buka karo sahur ndak. Nah kuwi keblek jenenge. Bapak aku, poso nang rasane luwe kok poso turu, ben krasa nyen. Ben rasane luwe gak enak. Lek luwe gak enak kuwi nanti awake dhewe itu punya pemahaman ojo sampai awake dhewe iku ndadekne wong liya luwe. Makane di surat ben apa jenenge Al-Baqarah sing ya ibaratnya amanu kutiba alaikumus-syiyam sing tuwa kuwi di akhir ayat itu setelah bahas poso ayat sing napa jenenge setelah bahas poso ini ayat wala taqul amwalakum bainakum bil batil. Ya to, ngono to? Setelah ayat puasa ngomongnya tuwa terus ada ayat wala taqul amwalakum bainakum bil batil. Lho apa hubungannya makan dilarang memakan hartanya orang lain dengan cara yang salah? Dengan puasa hubungannya itu mau ketika dhewe puasa ngrasakne luwe iku gak enak, maka nanti udah sampai dhewe dadekne wong liya luwe dengan cara kita merampas hartanya orang lain. Iki lho, oh ternyata puasa iki gak enak, luwe iku gak enak. Ngoten lho nggih. Sun, wa usimnal amwal, kekurangan harta maksudnya dengan cara zakat dan sedekah. Wa naqsimnal anfus maksudnya adalah sakit dan kematian anggota keluarga. Wa minat tamarat dan termasuk diuji sama Gusti Allah dengan cara kekurangan apa buah-buahan. Maksudnya adalah Imam Syafi'i ini mautul aulad, wafatnya putra putri. Jadi Nabi Muhammad itu diuji dengan ujian yang luar biasa. Tiga putra Nabi itu wafat sing jalan-jalan kabeh. Telu napa loro. Sing pertama namanya Abdul Qasim. Qasim niku nggih sehingga Kanjeng Nabi niku dijuluki Abdul Qasim karena anak pertama sing Kanjeng Nabi itu namanya Qasim. Niku wafat. Terus dari anaknya Kanjeng Nabi dari Aisyah juga wafat namanya Ibrahim. Jadi telu calon putra Kanjeng Nabi sing jalan wafat. Banyak para ulama, para kiai niku napa ditinggal wafat sama putra-putrane. Mbah Lirboyo juga demikian. Putrane sing jaler juga ninggal. Mbah Syumasari Teguireng anak yang pertama ninggal pas wae. Jadi kalau Mbah Syumasari itu yang pertama itu termasuk Mbah Sahal, Sahal Jorjo sing ngaji ini Ramadan. Iku nikah Mbah Syumasari umur 21 tahun, kemudian setelah nikah haji ke Makkah, kita sak garwane haji dalam kondisi hamil. Kemudian pas ngelairke ninggal, kemudian si Mbah Hasim meramut putra aja bayi, ngono. Jadi nang Mekah iku selama 4 bulan, kemudian putrane ninggal. Bayangke, cobanya orang alim ngono iku, ngono. Jadi aku mulai kata ceritaku luwih terus Mbah Hasim Mas ini. Ya tinggal mati garwane, tinggal mati putrane. Nah kalau sampean paham cerita niki, ternyata orang-orang besar itu cobanya juga besar. Yalah aku gak pingin jadi orang besar, yang karena gak usah dicoba. Bener, lah aku coba aku gede, ya kan berarti saya akan jadi orang besar, ditompo ikhlas dan orang sing kuat. Oh yakin aku sama Gusti Allah diuji sedemikian besar, Allah akan buat saya jadi orang besar. Tetap positive thinking, tetap husnuzon sama Gusti Allah. Betul, paham aku? Nah tadi lah sama ketika bahas cerita ini, sing paling bijak sama ini mau ceritanya para wali. Zaman nanti akan ngerti. Ternyata WD itu masih kecil. Amal kita itu masih minus lah dibanding sama orang-orang zaman dulu itu. Jadi aku ben
Ben gak ngrongso lah aku sekarang itu rumah jadi orang alim itu ben tawadu. Ucap harus bersari itu orang itu pondok nungdi apal alfiah, kolak malih sadar ngaji. Aku apal alfiah, wis kopo masa dasar gede. Aku apal alfiah pirang dino sih pirang lan aku apal alfiah. Didular aku betul-betul apal alfiah. Bener. Paham enggak? Sampeyan coba tipene arek sing ngono kuwi kudu nyawang kondo sing sak dhuwure sama sawang arek Lirboyo. Umbu anak Lirboyo sing apal alfiah. Lah Lirboyo ya ngono, Lirboyo pernah apal alfiah wis apal matul qorib. Sampeyan nyawang yang penting Timur Tengah. Enggak hanya matul qorib sing sakmene dihafal nih. Sahih Bukhari 4 jilid itu lho. Dihafal ning Timur Tengah. Paham enggak? Syekhnya yang ngaji di Baitul Haram itu maca Sahih Bukhari ku hafalan tuh. Jadi gak kayak aku maca kitab ini gak hafal. Ngono lho. Nyawa ulama sak dhuwur awake dhewe ya. Dhewe ketika lagi masa-masa babar jadi orang yang masih pelajar, ben gak rumangsa puas. Ben gak rumangsa ngalim aku. Nek wong wis rumangsa ngalim gak gelem belajar. Kamu ngaji rono alaiko kalau aku pinter aku. Ya iku dadane ada yang gak ngalim ngono kuwi. Karena apa? Bahasanya dalam tadi kan diomongin kan air itu tidak akan pernah mengalir ke tanah yang lebih tinggi. Ilmu itu gak akan pernah bisa didapat orang ketika dia itu merasa sudah tinggi. Aman duwe swara yaitu sebenarnya penak tak tuturi koyo hafal bal tuturi. Latihan. Sama nyawa saya sak dhuwur sampean, sama nyawa sing daerah-daerah liya sing jawara lebih luas. Lah nyawa nang Blongkong nek sarangmu semua wae. Ya nek saya ngomong kalau Pak Puan ngaji. Adane. Aku puan ade. Lah sing mbek sawang kuwi ndi to? Nyawa sing daerah liya, nyawa sing daerah kota-kota besar kono sing suarane penak-penak latihan terus. Sampeyan sama jadi orang sing maju. Lah sampean tetep aku suaraku penak sampe tok. Gitu mesti sing wis Sidoarjo keok. Ya, itu jadi pertama ini nak ngomong ngerti macan kumbang, wah itu nomor ngerti kucing garong. Pak Ijo, kalau suruh penak saya itu sebelum ada nomor saran di, suruh ini kurang ini, waktu ini sampai sih kalau aku ya ini, dan ini gak maju. Maka, ini jadinya tak omongnya mau namanya, nomor saya dengar nih. Maksudku tak kayak cerita nih kiwi, ada itu berpaham. Ada itu nopo ngarani ujian itu masih sedikit, saya sedikit banget. Kalau ulama besar itu ujiannya besar-besar. Moco biografi nih ulama, zaman itu ben paham, betul. Bahasanya orang itu dulu ujian dewi-dewi semakin tinggi, kita itu menek, ya angin yang lepas semakin kuat. Lega belum kena angin, yon delosoro nong wet di sore wet gunung wae, nong di sore kue kelakaran kena angin, kebelekan iyo. Ngono ya, wes, gue dawe Syafi'i tadi lek maknani iki iki maknane tafsir ngaten iki, maka jangan syukur asal. Lah Imam Syafi'i kok berani Pak maknane ngaten iki? Itu Imam Syafi'i sudah ngitung muatan. Ngono. Dadi kaya sing sapa kodus nur iku amuni kan. Inna ma yakhsyallahu min ibadil ulama yang hanya orang-orang yang alim yang takut sama Allah. Akhirnya ditafsiri ya. Wedhus disapa Gusti Allah jenenge namanya ulama. Ya ta sapi disapa Gusti Allah namanya juga ulama. Lah sama delok kan. Iku sama delok. Ket mulai kapan ta sapi iso memberi fatwa ket mulai kapan? Fatwa sapi ulama jenis sapi ya. Ket mulai kapan gitu coba. Kan ya to jenenge namanya ya beda sama Imam Syafi'i. Walaupun umurnya tua Gus Nur. Apa? Jadi ada yang tafsir nanti iki sekali lagi dari mawon Imam Syafi'i sudah punya kapasitas termeriku. Ngoten. Wis dihitung muakan kalau sama tekok dalil pasti enggak ada Imam Syafi'i. Pasti duwe. Betul lho nggih? Bon. Yaudah, wa basyiris sabirin dan berilah gembira orang-orang yang bersabar. Siapa orang yang bersabar? Yaitu orang-orang yang ketika terkena musibah mereka berkata innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini namanya orang sabar. Wong sabar timbang gak sabar tapi bisa tapi wong sing yang sabar ketika kena musibah maca innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngoten iki kena musibah apa wae.
ninggal, tanggul ninggal, kena loro, kena ini, pokoknya yang dihitung musibah, maka nanti mau mencolah innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nah, itu yang paling lucu itu ceritanya Gus Dur. Gus Dur jadi presiden, ya kan? Di sawani sama KK Wakeh nang istana kono. KK kabeh muni selamat Gus jadi presiden ini kabeh selamat. Sing gak Gus Mustok. Amal Gus Dur kula tak mriki takziah Gus ngono sampean innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya lapo? Sampean dadi presiden kena musibah. Wis bener dadi kiai dadi presiden. Jabatan itu musibah, ngono. Coba nih gede, ngono. Jadi lek enek wong mari dadi kepala desa, dadi kasur, dadi PNS, dadi pejabat lain nih. Mari lu ngadain acara syukuran itu keliru. Sebenarnya tahlilan. Tahlilan fidaan. Lah kenapa? Dia akan kena musibah. Musibah jogo amanah yang akan dia dapat. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Iku ngono nangare, bener lho, paham ta? Iku namanya orang-orang sing sabar. Lek wong kuwi gelem sabar, ulaika alaihim shalawatun min rabbihim wa rahmah. Orang-orang yang bersabar akan mendapat sholawat. Napa maknanya sholawat yang mriki? Sholawat maknanya maghfirah, dapat ampunan dari Gusti Allah. Nah, pikir min rabbihim. Wong kena musibah ya, terutama kena fisik itu. Kenapa kalau di sini diatur ke? Mereka yang belum sabar kok untuk ngapura Gusti Allah. Rata-rata wong kena musibah itu goro-goro enek unsur keteledoran kita sebagai hamba di Gusti Allah. Mana ada iki kena loro, kena musibahnya dan sebagainya itu jalan yang paling betul adalah maca istighfar sih. Istighfar sih. Oke. Ora usah miso-miso, ora usah sabar. Mau istighfar sih. Oke, ada punya dosa yang tidak kita ketahui dengan kita diuji ngaten niku. Gusti Allah niku nglebur dosane awake dhewe. Lek gelem sabar. Lek gelem sabar terus kena musibah, gak gelem sabar, dosane gak ilang, tambah kena azab. Nah, paham? Berarti iku ulaika alaihim sholawatun min rabbihim, ditambah sama Gusti Allah wa rahmah. Akan dibalasi sama Gusti Allah. Ada paham? Ulaika muhtadun, dan mereka itu bergelar muhtadun, orang-orang yang mendapat hidayah. Wonten yang musibah, moco istirja, kemudian dapat maghfirah, kemudian dapat rahmah. Nah, mereka itu untuk hidayah Gusti Allah, jalur yang tepat. Paham? Sekali lagi kuwabe coba kuwi sing paling ngeri iki bukan coba lek barang gak enak tahun bolak-balik. Sak gak enak-enak ujian. Pak, dicoba dengan kemiskinan sama dicoba dengan kekayaan itu bahaya mana? Lebih bahaya dicoba dengan kekayaan. Lho kok iso Pak? Iya. Karena dengan kekayaan itu mesti uang itu akeh laline. Jarang uang itu dicoba dengan kekayaan eling jarang banget. Tapi lek uang dicoba dengan kemiskinan, kuwi ya toh mesti eling. Lek sing dadi miskin Gusti Allah. Cuman ya biasanya wong lek miskin kuwi kok nanti malah mentalnya main apa mungkin saya penyolongan atau jupuan titan gara-gara gak duwe. Lah wong awake ya kasus ngono kuwi. Wong wedok blonjo ngono ndi diceritani wong kuwi. Wong wedok gawe dastar. Mlebu toko. Ngentetne salah jero dasare ngene. Lah wong saiki namanya CCTV lah ngono kuwi ngisi dapur opo-opo ngono jenenge. Titan. Nembe umur nang aku lah tak utangi kok dibalekno. Ngono ya. Tak jane lho, tak jane kan 2 tahun. Tak ada dicoba miskin to ya. Apa kok dae kullu ma jawaza an hadi fa inna ma'akisun binidihi. Barang lek wis ngotot itu akan berbalik arah. Ketika kita sudah miskin notot, kita akan jadi orang sing kaya. Nah, ada dalam kondisi miskin tetap dikir sama Gusti Allah, salatnya tetap jogo aman dari barang-barang sing haram. Wis to, malah kaya dadak sampean. Carane piye, Pak? Gusti iku urusane Gusti Allah sing nentokne dalan sama cara iki. Pokoknya do yakin tok. Lah sampeyan gak yakin juga akan ketemu dalane ada sugih. Sing akeh ku wong miskin rata-rata
justru semakin nggak karuan arahnya. Kondisi ekonomi murah balik tambah nyolong tambah ini lah kuwi. Kemarin ceritane kancaku sing kok kuwi tambah blabrik sing wis pesen wong wedok-wedok kuwi nakar-nakar terus apa? Ibu rumah tangga karo bojone tambah wong wedok disewakno. Ngerental nggak rental CD gak rental wong. Bayangin ini gara-gara apa? Ekonomi ini nggak cukup. Jadi ini jadi namanya wong sing nggak sabar. Lalu kayak ngono kuwi jenenge mental pengin penak gak gelem rekoso, pengin duit gak gelem nyambut gawe. Aku 60 kon dadak ngono, ngolahake penggawean. Gara-gara gak gelem, berhubung gengsi, akhirnya ngono kuwi mah ngrentalne bojone ngono. Pun, Bang, kuwi namanya orang sing sobar. Bismillahirrahmanirrahim.